Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, wa ma amwalukum wa la auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'ud dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka geupeutaho geutanyoe bak teumpat nyoe ataupun bak dayah nyoe. Semoga talakée bak Allah selalu dalam mendapat rahmat nibak Allah dalam meusaho nyoe di sinoe. Kemudian watée tanyoe tatinggai teumpat nyoe, sabe-sabe talakée bak Allah selalu dalam lindungan Allah dari seluruh mara bahaya. Rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Pertama-tama, kemuliaan ulôn tuan kepada Bapak Bupati Aceh Besar, walaupun hana berhadir bak teumpat geutanyoe sebagaimana ka geubri thée oleh gurée tanyoe bunoe, karena hana di teumpat, mungkin nyang mewakili. Meunan cit keumuliaan ulôn tuan kepada mantan dari Aceh Besar, mantan deungon pejabat Bupati Aceh Besar, yaitu Bapak Muhammad Suwanto, seupula nyang ka trok bak teumpat nyoe bak uroe nyoe. Kemudian meunan cit kepada Bapak Kapolsek dan Ramil dari Kecamatan Angin Jaya, dan kepada hadir cit bak uroe nyoe, yaitu gurée tanyoe Teungku Ahmada selaku anggota DPD dari pusat. Kemudian keumuliaan ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang ka berhadir bak uroe nyoe bak teumpat nyoe, dan seluruh alumni-alumni dari Dayah Ulée Titi. Kemudian yang paling istimewa, pertama-tama kepada seluruh masyarakat, baik ureuëng tuha, ureuëng muda, aneuk miet, ureuëng agam, ureuëng inong, yaitu pertama-tama Gampông Cot Surui. Kemudian yang kedua, Gampông Cot Bada. Nyang keulhée, Gampông Cot Alu, cot-cot mandum. Nyang keupeuet, Gampông Ajeh Rayeuk. Dan seluruh sekitar nyoe, nyoe istimewa keumuliaan dari ulôn tuan. Karena seubeuna jih dayah nyoe, nyoe pertama-tama khusus nyang jaga dayah nyoe, masyarakat nyang na sekitar nyoe. Oleh gurée tanyoe Abi Jufri, gobnyan geujaga mantong, geuatô mantong. Tapi bandum dalam grak dayah nyoe, keumajuan dayah nyoe, mundur dayah nyoe, bandum teugantung dalam tangan masyarakat sekitar. Kemudian meunan cit ulôn tuan kepada seluruh dermawan-dermawan nyang ka geubantu dalam rangka pembangunan dayah tanyoe nyoe, dari A sampai Z, memang salah saboh daripada sebab musabab. Nah, teudong dayah nyoe, sebagaimana ka lheueh peugah panoe lé Paman Ju. Paman Ju keu Paman Jufri, peue Ju kon Ju i, ya enggak? Ha, Paman Jufri. Ha, ka lheueh peugah lé gobnyan, karena sebab phon. Karena na tanoh wakaf leubeh kureueng 600 meter. Oleh Farhan nyang geuwakaf, oleh Farhan bin Haji Muhammad Yunus. Urinoe banoh nyan. Ha, 600 meter sagoe jih geuwakaf ateueh dayah Ulèe Titi. Maka lôn peugah walaupun ka na wakaf keu dayah, tapi untuk pelaksanaan peue beutôi-beutôi keu dayah, nyoe gohlom teuntèe. Meunyoe jeuet meunan lôn teurimong. Meunyoe jeuet nyan. Ha, pokok jih lôn ka lôn wakaf keu dayah Ulèe Titi. Leubeh kureueng 600 meter idéh sagoe jih. Lalu kemudian oleh Paman Ju. Ha, bak saboh uroe geumeurumpok ngon lôn, gobnyan geupeugah lôn reuncana keuneuk peugöt balè beuet. Hana rayeuk reuncana ka. Ha, keuneuk peugöt balè beuet bacut. Ha, lôn tanyong pat nyang ka na lokasi tanoh. Memang gohlom mupat lom. Ha, lôn peugah teuk, tapi di Gampông Cot Surui na tanoh bacut nyang wakaf keu dayah Ulèe Titi, ya, peue jih sinan mantong. Ha, lalu beudôh jak kalon. Memang walaupun hana rayeuk, tapi nan sebab musabab jih. Ya, kemudian kalon-kalon, kalon tanoh sampéng nyoe. Bang tanyong bak ureueng po, juga nyoe keluarga dari Farhan cit. Lakèe bloe, geupeubloe lom. Kemudian, maka di sinoe kheueh timbul jih, sampai jadeh peugöt dayah bak teumpat nyoe. Inan sabab jih. Meunan cit, makna teuk, walaupun sebagaimana geupeugah lé Abi bunoe, ka macam-macam nan, tapi na nan teuk, insya Allah, na akan teurasmi nan khusus. Teumasok nan teuk na meutuléh kata-kata multazam. Nyoe neupeugah habéh lé, na kata-kata multazam. Nyan sabab musabab jih, karena bak watèe kamoe jak umrah, beserta dengan Abi, binéh Ka'bah. Geutanyong lé Abi, nyoe insya Allah, dayah tanyoe jadeh singoh, peutaboh nan. Nah, paih binéh Ka'bah, binéh Multazam. Lôn peugah aju nyan Multazam bah. Ha, jadi tamah bacut Darul Multazam. Ha, semoga dengan berkat nan nyan, beubeureukat dayah geutanyoe. Memang, watèe Allah geupeurintah yue peugèt Ka'bah bak Nabi Ibrahim, lheueh geupeugèt lé Nabi Ibrahim, geukheun lé Allah, "Hai Ibrahim, adzin fin nasi bil hajj." Nah, tabri thèe, hai Ibrahim, bak manusia yue jak keureuja haji keunoe. Mabukon jibri thèe, karena keududukan Ka'bah bak teumpat hana ureueng. Bak nanggroe tandus, meusapeue hai timoh. Bak masa nyan nyang na kabilah satu sagai, kabilah Jurhum. Kosong Madinah, Makkah. Maka jih lheueh peugèt Ka'bah, ya, oleh Nabi Ibrahim, geupeurintah lé Allah, "Tahe, hai Ibrahim, manusia, kana hana ureueng." Hana ureueng. Nyang na tok kabilah Jurhum, jiôh lom deungon Ka'bah nyan. Nah, tahe manusia, "Ya Allah, makiban le hôi deungoe." Gata hôi, hai Ibrahim, lôn tukang peutrok. Laju bak saboh riwayat, Nabi Ibrahim geuék ateueh Bukét Safa, geuhôi, "Ya ayyuhan nas, inna rabbakum bana lakum baitan, wa aujaba alaikumul hajja, fa ajibu rabbakum." Payah hôi, bah na ureueng. Ha, hai manusia, Allah ka geupeugèt saboh bait, saboh Ka'bah. Lheueh geupeugèt, Allah geupeuwajéb ateueh gata jak keureuja haji. Fa ajibu rabbakum, tapatéh, taseuôt, taturot ata peurintah Tuhan. Nyan lantaran hana ureuëng. Lalu Allah geupeudeungoe nyan suara Nabi Ibrahim, seuluruh lat batat ka éh batée. Baik jin, baik manusia, baik batée-batée, babah kayée, bandum jideungoe. Bandum seuôt, "Labbaik Allahumma labbaik." Bandum seuôt. Maka nyoe kheueh oleh Nabi Ibrahim watée geuhôi geuiek nyan, geupaleng siuneun sigoe, geupaleng sibi sigoe, geukalon masyriq sigoe, geukalon maghrib sigoe, geupeutrok mandum suara lé Allah bak ureuëng nyan. Nah, nyoe toh nyang na seuôt geutanyoe, bahkan ureuëng-ureuëng mantong lam kandongan mak seuôt, lam rahim ayah seuôt. Nah, toh nyang na seuôt nyoe, uroe nyoe kheueh ureuëng meuteumé jak haji. Toh hana seuôt, hana meuteumé jak. Bah le that péng, sikana alasan tu, toh hana meuteumé jak. Beudôh tanyoe daftar jak haji. Nyoe jinoe kadang-kadang 25 thon. Watée tapeugah mantong sihat. Watée deuh singoh, Allah pih lahu. 25 thon leubeh. Nyan, berarti hana geuseuôt jih. Tiga geuseuôt, tiga meuteumé jak. Dua geuseuôt, dua meuteumé jak. Le geuseuôt, le meuteumé jak. Pih haji kon umrah. Haji kon umrah. Nah, nyan geuyue hôi pakon? Lantaran hana ureuëng. Maka lé paman, ka trép peugah bak lôn keuh. Nyoe Abu dayah ka tapeugét. Mapeue teuma, pajan tarasmi. Hana peue rasmi lé lôn peugah. Buet teumbot jih lé. Ha, rasmi nyoe hôi ureuëng nyoe. Mapakon bék tahôi lé, nyang tahôi meunyoe hana ureuëng. Nyoe sekitar nyoe gampông Ajai Cut. Gampông Cot Surut, gampông Cot Alu, Cot Bada. Sekitar nyoe mandum na ureuëng, até hana peue tahôi lé. Ci buka geukadang geutem beuet, meunyoe geutem beuet tanda geutong. Meunyoe hana geutem beuet, geutatôb teuma. Nah, lôn peugah. Lakée-lakée aju lé paman ka, pajan rasmi. Buka lé aju. Nah, teuka ureuëng pih tong peuhan. Nah, masa Nabi bunoe Nabi Ibrahim, lantaran hana ureuëng payah tahôi. Nyoe ureuëng cit bang tilingka nyoe ureuëng dum, hana peue tahôi lom. Rupanya bang buka nyan, rupanya geupeugah lé Abi, ramé ureuëng beuet. Ha, nyan ka jeuet rasmi. Nah, maka keu insya Allah, ha, bak uroe nyoe rasmi. Ha, teumpat nyoe tanda geutong. Nyang hana geutong paman ngon phon mak di uleti. Kata paman jinoe kedudukan nyang di uleti keu nyan sekretaris. Ha, bak dayah. Meunyoe ada hantung, bawa mak geudeh mak. Dayah nyoe dah bagi manok ni ka. Dah bagi ulama noh, mau potong noh bagi noh ka. Ha, tapi peugah geutong, geutong. Ha, yakin peugah. Maka terima kasihlah. Ha, sehingga beuklam, lôn jak keunoe. Lôn kalon padum na antusias keunoe. Honda peunoh bak jalan lôn kalon. Leubeh meuseumangat. Ha, jadi nyoe sebagaimana, ha, seumangat geutanyoe dalam tarasmi dayah nyoe, meunan cit beuseumangat bak beuet. Ha, sebagaimana seumangat bak Maulud, bék Maulud mantong seumangat. Karena inoe na ureuëng peubrok keu Maulud. Ipeubrok peugah Maulud saboh leumo tiroe khanduri saboh nyoe ho nyoe ho jih. Tapi buet lagée droe mantong keu nyan. Ipeukhét jur. Maka jih tanyoe bék seumangat bak peugét Maulud mantong. Ha, bék seumangat bak tapeugét dayah mantong. Geutanyoe beuseumangat dalam tapeurjuangkan dalam hal nyan. Ha, kada pakon. Memang laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nyan peue nyang tacok contoh teuladan baik bak Rasulullah. Peue nyang tacok? Nyang tacok peue? Geutanyoe biasa tacok nyang cocok ngon nafsu. Toh meukawen. Nyang watée meukawen kalon nyan, papan bunga tu, ha, seulamat nyan mengikut sunnah Rasulullah. Pakon cocok nafsu. Ladôm han tiek saboh dua boh, han tiek dua boh, peuet boh. Peugah lom Rasulullah 11 boh. Nyan cocok nafsu. Inan uswatun tanyoe. Bak han cocok, hana uswatun. Antara laén Nabi peue kheun, "Murus sabiyya idza balagha sab'a sinin bis shalah." Wajéb tayue lé gata, apabila aneuk gata ka trok 7 thon, deungon seumbahyang. Nyoe sunnah Nabi. Thôn ayu. "Wa idza balagha asyara sinin fadribuhu 'alaiha." Meunyoe trok 10 thôn, hana seumayang, poh. Thôn na keureuja, hana. Hana thôn keureuja. Nyang na tapoh aneuk, meunyoe tayue koh naleueng han item, tapoh han item koh naleueng. Meunyoe poh keu sah hana seumayang, hana tanyoe. Ha, 7 thôn tayue seumayang, hana. Ha, 10 thôn tapoh tanyoe hana seumayang, nyoe hana. Nyoe beuteupeue tanyoe hana glah ngon Allah. Ya, beuteupeue tanyoe hana glah ngon Allah. Maka jih Tuhan peukheun meunoe, "Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa." Tidaklah harta-harta kamu dan tidaklah anak-anak kamu satu sumber ataupun saboh alat nyang ék mendekati kamu kepada Lôn, kheun Tuhan. Tidak. Ha, diri harta, diri aneuk, bah lagée boh sabah jak aneuk. Kon alat untuk mendekati kepada Allah. Nyan ban Tuhan peugah. Maka tabe, "Illa man amana." Kecuali harta bunoe jeuet alat mendekati kepada Allah, aneuk bunoe alat mendekati Allah, pertama nyang po harta nyan, nyang po aneuk nyan, ureuëng beriman. Nyan ilée. Nyang po harta, nyang po aneuk, ureuëng beriman. Padum na bantuan mata tsunami tanyoe, dibantu lé ureuëng kafé dum. Rumoh-rumoh jok saboh-saboh tanyoe. Bila jih hana beriman, tiada harga. Meuteupeu hana. Hana teupeu jih. Kecuali meuiman rumpok lé. Aleuh meuiman, wa amila salihan. Ha, lalu beramal saleh. Kiban maksud amal saleh? Kelola harta. Amal saleh kelola harta, tatem sumbang harta tanyoe bak jalan Allah. Itu amal saleh. Ha, na harta tatem deungon wakah keu tanoh, bebeh abi peugah meunoe mantong na utang. Ha, tatem beugöt balée, nyan amila salihan. Nyan baru harta na manfaat. Ha, tapakai harta nyoe bak jalan geuridha lé Allah. Beugöt-beugöt masjid, beugöt balée, nyan beugöt dayah dan tempat-tempat ibadat, nyan baru amila salihan, baru manfaat harta. Amila salihan terhadap aneuk. Aneuk beuna lam didikan agama. Ha, nyan baru geukheun, aleuh meuiman ayah, amila salihan terhadap aneuk, aneuk beuna lam didikan agama. Tapi geutanyoe kadang-kadang meunoe 7 thôn tan tayue seumayang, ha, 10 thôn tan tapoh di tinggai seumayang, rot teuh didikan agama. Dan hanjeuet yue seumayang mantong, payah peurunoe syara meuwudhu, syara meutusi, payah peurunoe mandum. Ha, nyan na meunan, nyan baru tanyoe. Aneuk bunoe manfaat geutanyoe. Ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. Merekalah, kheun Tuhan, bagi mereka balasan ganda. Bima amilu, dengan apa yang telah mereka kerja. Baru na ganda. Ha, 1.000 dan sedekah keu dayah, 10.000 geubalah lé Allah. 70.000. 700. Dan nyang hana soe dudoe melainkan Allah. Aneuk meunan cit. Ha, baru dan didikan aneuk nyan, bahkan harta-harta geutanyoe. Nyang tapeuhabéh harta bak aneuk buet. Harta nyang tapeuhabéh harta tanyoe bak aneuk mita ileumèe. Harta nyan teungoh uroe akhirat, hana geupareksa. Hana pareksa. Tapi nyang kon-kon bak teumpat ridha Allah tapakai, akan tanyong mandum. Pat ka cok harta, ho ka infak, ho ka derma, tanyong mandum. Di beulanja-beulanja nyang habéh keu aneuk didikan, hana tanyong lé Allah. Dum mulia. Nyang berarti geutanyoe tatem aneuk bak pendidikan agama, baru kheun amila salihan terhadap aneuk. Harta tatem pakai bak ridha Tuhan, baru amila salihan terhadap harta. Watée nyang keu Tuhan, ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. Merekalah, kheun Tuhan, bagi mereka Balasan ganda dengan apa mereka yang telah dikerjakan. Wa hum fil ghurufati aminun. Mereka dalam bilik-bilik, dalam kamar-kamar, dalam syeuruga aman. Geutanyoe lam rumoh leubeh-leubeh lawét nyoe, alô listrik. Na aman, hana lé udép AC. Jamok iluh tanyoe. Sehingga ureueng bak rumoh lawét nyoe na jak siwa hotel. Barokah dang siwa. Na aman, tapi syeuruga singoh, wa hum fil ghurufati aminun. Mereka dalam bilik-bilik lam syeuruga, lambong-lambong piah aman. Hana istilah lé listrik. Hana istilah mati AC. Hana istilah jamok, aman. Hana bang di donya. Ha, udah depu nyoe. Dan bék tagai geutanyoe. Bék nyoe na cit geutanyoe. Ha, kan ka lé listrik, ladôm ka geubloe genset. Aleuh geubloe ka adoh pudeh, ka adoh. Adoh pudeh. Ha, bak udeh that ka mati keudroe. Dan na keunong bak tulak hana. Geukheun lom lé gobnyan, lheueh na masalah lé kheun gobnyan. Adak lé listrik nyoe na genset. Hanjeuet meunan, hanjeuet meunan nyoe. Bék leumah hayeue droe ka. Mangko lé ureueng geuti droe ka jeuet meugah masalah lé, maka moh hiam bloe keubah. Hanjeuet peugah droe nyoe. Teutap na hubungan nyoe ngon manusia. Bék peugah hana masalah lé, bah lôn listrik lé, lôn na genset rumoh. Hanjeuet keu meunan. Ingat keu ureueng geuti nyang hai geubloe. Walaupun ka tabloe, bék meugetek-meugetek tanyoe, bék peugah lôn ka aman. Waron, lôn listrik, éh teuk lam apui, éh teuk lam jamok. Hanjeuet meunan tanyoe manusia, teutap na hubungan manusia laén. Ya, walaupun tanyoe ka tabloe, bék meugetek, bék meugetuk tanyoe, bék na neuri-neuri lagèe nyan tanyoe nyan. Meunoe ka meunan ya, ha, masalah aman, makheun, maka mau geuti-geuti, nyan han umron. Hanjeuet agam. Jadi beuna hubungan ka? Jadi meunan lam syeuruga, wa hum fil ghurufati aminun. Mereka dalam bilik-bilik lam syeuruga aman. Hana sapeue. Hana istilah tu'um lôn nyoe lôn jih, hana gangguan. Hana trok ureueng nyang lakèe utang bak geutanyoe, hana trok ureueng nyang lakèe poh, aman lam syeuruga. Nyoe dum bila hareuta geutanyoe, aneuk tanyoe beutôi-beutôi tapakèk bak ridha Allah. Nyan beutôi-beutôi. Nyan na meunan ka? Nyan baru hareuta aneuk, ha, tapakèk bak ridha Allah, baru beutôi-beutôi. Meunan cit takalon tanyoe dum. Kadang-kadang jangankan bak ata masalah wajéb-wajéb, bak ata sunat-sunat nyang phui-phui takalon, hana paih lé geutanyoe keureuja takalon. Nyan nyang hana paih bak teumpat keureuja nyan, na gaji hareuem cok. Teumasok muadzin ureueng bank. Nyang mantong deungoe ureueng bank nyang bank kheun. Padahai bank ka marah bacut kong. Tapi mantong bank, Allahu Akbar, Allah. Ha. Nyang panyang ba a nyan satu harkat meutamah hamzah istifham. Meunan tadeungoe ureueng bank. Allah. Ha. Nyan satu harkat panyang meutamah taboh alif. Makna jih, adakah Allah lebih agung atau tidak? Berarti ka ragu dia. Nyang babang. Meunan ya. Nyang barang aloh-aloh. Gohlom bak rukon seumayang. Keu bak rukon leubeh brat lom. Nyang bah ata aloh-aloh dan lengoh, ka hana beutôi lé nyoe nyan. Ini panyang Allah. Nyan panyang satu alif meutamah hamzah istifham. Makna jih, adakah Allah lebih agung atau tidak? Di ka ragu. Meunan cit keu Imam Ghazali peunteng that lom bak dua kalimah syahadah. Kiban ureueng bank, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an. Ash hana deuh. Cit deungoe nyan. Asyhadu an la. Ih, nyoe dua kalimah syahadah, meunyoe salah geukheun, meuseuôt hana sunat. Asyhadu an la, aroh kon asha, nyoe kon asyhadu an la. Nyan bak ata bacut-bacut deungon. Pakon? Karena buet tanyoe ngon tiré-tiré keu buet ngon ileumé. Nyan meunyoe azan cok gaji, hareuem cok gaji. Watée hareuem tapajoh nyan, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Nah, tiep-tiep hareuta peugah, tiep-tiep dagah, daging tanyoe nyang timoh bak ata hareuem, nuraka preh. Peugah mapeue hareuem dan sigaji bak bank-bank, hana beutôi tabang. Nyang meunan. Kon asyhadu tu, asyhadu an la ilaha illallah. Sipeunyum-peunyum ladôm meunan. Nah, nyan bak teuhaloh-haloh, bak teuhaloh-haloh. Kemudian bak teuhaloh lom Samadiyah. Nyoe teuhaloh lom. Samadiyah bak kheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad." Salah. Salah. Nyan lagu nyan salah. "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad." Tamah-tamah alif lom. Nyang dai sipaham. Kiban cit nyang pat, bèk Allah, Allah peugah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Bèk Allahus samad. Nyang tamah dai sipaham. Di mana jih, adakah Allah tempat kasat atau tidak? Ka ragu? Nyang meunan, ureueng khanuri hana pala nyan. Lheueh kulhu ka meujak khanuri, hana pala, hana beutôi kheun. Nyan bak kulhu lam lah. Nyan tabacut-bacut nyan. Aku, Allah, ha, ya, ai, tu faham dah, itu faham laju. Maka bancit, Allahus samad. Ha, qul huwallahu ahad. Allah, bèk Allah. Ya, hamzah istifham. Nyoe bak nahu peue kheun, panyang satu harkat meutamah hamzah istifham. Makna jih, adakah Allah tempat kasat geutanyoe atau tidak? Ka ragu? Padahai hana ragu pih cit, Allah tempat kasat. Pih gara-gara panyang meunan, ka reuloh makna. Rateb meunan cit geutanyoe. Ha, kalau rateb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang rateb geutanyoe, ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Panyang paneuk hana meupat. Na pala? Hana. Nyang gohlom tambah keu makna. Ha, geukheun oleh ba'at sahabat-sahabat radhiyallahu an, "Man qala la ilaha illallah khalisan fi qalbihi wa maddaha bit ta'zim, ghufira lahu 4000 dzambin minal kabair." Nah, kheun bak sahabat. Nah, bagi sahabat, barang sigasoe geukheun la ilaha illallah khalisan fi qalbihi, beuikhlas. Beuikhlas. Wa maddaha bita'zim. Dan geupeupanyang watée geukheun nyan la ilaha illallah. Peupanyang, la beupanyang. La ila beupanyang, illallah beupanyang. Bita'zim, kasat jih lagée nyan untuk membesarkan Allah. Nyan geupeugah lé bagian sahabat, geupeuamphon oleh Allah keu gobnyan 4000 boh desya nibak desya rayeuk. Ibu tu takheun. Tapi peuduyum kalimah la ilaha illallah, kalimah nyang paleng mulia bak Allah. Ibu tu wa maddaha. La beupanyang, ilaha beupanyang, Allah beupanyang. Nyoe la ilaha illallah, la ilaha illallah. 4000 hanya nyoe. Apalagi 2000, 3000 hanya nyoe. Nyan tengok hana paih dalam bak tahalu-halu mandum nyan. Iban cit nyang beutôi, la ilaha illallah. Lhèe goe mantong jeuet, gamba ngon makna. Lalu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bah 30.000 goe, hana lapu. Kalah bak takheun. Ha, nyang keudua, maddaha, makna maddaha, peupanyang, toh-toh nyang huruf panyang, la peupanyang, ila peupanyang, Allah peupanyang. Teukurong-kurong saboh alif. Ya, dak, mana ka hana meunan ya? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya. Hana maddaha. Na sampôh desya, meubeutôi dan takheun. Alang gambar keu makna lom. Ha, peue makna tagambar jih? Peue makna la ilaha? Hana nyang kaya, hana peureulèe keu gob. Dan hana gob bandum peureulèe keu gobnyan. Melainkan nyang na bak Allah. Nyan makna nyang paleng göt, watèe tameuratéb. Bila hana deungon ba makna, hana pahala. Panyang kon ayat Quran. Ayat Quran, walaupun hana jeuet makna, na pahala. Nyang kon ayat Quran. Toh dali kon ayat Quran, lam fikah geupeugah idéh. Ya, sidroe ureueng han sanggob dibaca Fatihah tujoh boh ayat, digantoe deungon ayat laén tujoh boh nyang beda-beda. Udhur lom ayat laén digantoe deungon tujoh boh zikir. Geupeuleueb lam zikir, geupeugèt cuntoh, Subhanallah, walhamdulillah, Wa la ilaha illallah. Geupeulop la ilaha illallah lam zikir. Tanda nyan kon ayat Quran. Nyan bak kitab. Watèe obor tujoh boh ayat, gantoe tujoh boh zikir nyang berbeda-beda. Geubagi contoh zikir jih. Subhanallah. Berarti tanda kon ayat Quran nyan. Walhamdulillah, kon ayat Quran cit. Kiban cit baru ayat Quran, alhamdulillahi rabbil alamin, bah habéh. Alhamdulillah zikir, ilok lam zikir. Ha, nyang zikir peugah. Meunyoe nyan ilok lam Quran, ka lheueh peugah bunoe. Meunyoe obor gata tabaca tujoh boh ayat, gantoe ngon zikir. Baru bagi contoh zikir, alhamdulillah. Maka ayat Quran nyan. Hana kira bah hana habéh. Nyan teumasok la ilaha illallah, zikir, zikir. Jadi, meunyoe zikir kana kon ayat, bila hana jeuet makna, hana pahala. Keu makna nyang paleng leungkap, nyang ék dikandong, ék tikot, ha, peuplôh bak Allah, makna la ilaha, hana nyang kaya, hana paleng keu gob. Hana gob bandum gobnyan. Melainkan nyang na meunan Allah. Ha, nyang timeurati gambar makna nyan. Na pahala, na pahala ka. Sampai ata bunoe peugah. Ha, tameurati la ilaha illallah, hati nyang ikhlas, beuteupanyang, ta nyang hak beupanyang, geupeuamphon oleh Allah keu gobnyan 4000 boh dosa, dosa rayeuk. Dosa ubi. Beupah takot. Nyan sahabat peugah. Ha, jadi cok haba sahabat, ashabi kan nujum keu Nabi. Sahabat lôn lagèe bintang. Bi ayyihim iqtadaitum, barang mana kamu ikut, ihtadaitum. Tu peutunyok gata. Tanggung jawab. Nabi kheun bah di lom, "Alaikum bisunnati." Wajib ateueh gata cok sunnah lôn. "Wa sunnati khulafai rasyidin." Sunnah sahabat lôn. Icok. Nyang keuneuk bak peugah nyoe. Jadi meukeue la ilaha illallah, até beubeureuséh, ikhlas, geupeupanyang teuhak panyang, beuna kasat deungon kheun nyan takzim, peurayeuk Allah. Ha, geupeugah lé sahabat bunoe, geupeuamphon dosa lé Allah keu gobnyan 4000 boh dosa, dosa rayeuk, kon dosa ubit. Pi beutôi takheun. Nyang keu tengok takalon bak ata ubit-ubit nyan, ha, lheueh hana beutôi lé. Nyang keu meuratéb, hana peureulèe le. Hai meunyo ék le leubeh göt, beupah. Ha, meuratéb, la ilaha illallah. Ha. Bèk la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, nyan dah meuratéb rumoh goe, rumpok rumoh na payah beuet khanuri, ha. Rugoe khanuri goe ma. Keu meuratéb. Ha, keu meuratéb, ha. Ha, keu beupanyang teuk deungon teubalek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 30 goe jeuet, 10 goe jeuet. Gamba makna, hana nyang kaya, hana peureulèe keu gob, dan hana gob bandum peureulèe gobnyan, melainkan nyang na bak Allah. Nyan dikandong iktikad 41. Kemudian teupeugah, hana nyang kaya, hana peureulèe keu gob, lazim bak Tuhan, 13 boh sifeut. Ha, nyang gob bandum peureulèe keu gobnyan, lazim bak Tuhan, 9 boh sifeut. 13 tambah 9, jeuet 20. Oh, watèe duek sifeut bak 20 Tuhan, mustahil dah 20. Ha, watèe jeuet 40. Allah peugah Tuhan kaya, meunyo meunan ka kaya Tuhan meunoe, hana peureulèe keu gob. Meunan alam nyoe geupeugèt jeuet han jeuet. Ha, teumasok nyang harôh bak Allah, geupeugèt alam nyoe. Geupeugèt barang mungken, geupeugèt jeuet han jeuet. Ka jilôb meunan, iktikad 41 bak la ilaha illallah. Ha, beuna 50, tambah Muhammadur Rasulullah lah. Nyan tapeusapat bandua jih nyan 24 boh huruf. Ha, faedah jih, geutanyoe udép lam siuroe seumalam, 24 jeuem. Saboh huruf nyan ukoran sijeuem desya. 24 boh huruf, 24 jeuem desya. Ha, tapi bandum nyan beupah geutanyoe keuh. Nyoe keuh peureulèe buet. Ha, nyoe keuh tanyoe barang gapeue nyang peureulèe buet. Nyan mantong tabacut-bacut na. Hai azan ka bacut. Ha, tapi watèe salah nyan, meunyoe gaji, hareuem cok gaji. Nyang bacut jitimoh bak badan geutanyoe ata hareuem, sebagaimana Abu Yazid Bastami. Ka padum thôn gobnyan geuibadat, han item lazat bacut. Ka meuploh thôn ka, han item hareuem bacut. Ata meuratéb, ka meugrong-grong teungoh. Ha, peue-peue di seumayang arah taleuem habéh. Nyang meuleudam bacut. Lalu dalam nyan geupareksa bak mak. Nyoe ka dua tahun. Pareksa bak mak, "Hai mak, kira-kira droen watée neumeumé lé uroe jih, ataupun ka watée meumé, bak watée droen bri mom keu lôn, peue na di baju ata hareuem?" Nyang meuseubab kalon nyan. Peue na baju ata hareuem droen? Trép geuingat mak gobnyan. "Na, hai aneuëk, bak watée teungoh meungandong gata, lôn jak bak saboh rumoh ureuëng meukawen. Lalu lôn ék tingkat dua. Idéh na idang-idang dum tutôp-tutôp ngon sangé. Dalam idang nyan na dodoi. Malah lôn hawa that aneuëk. Lôn culok teuk aneuëk jaroe sineuk, cok dodoi." Ingat ureuëng inong. Ingat, bah? Ingat. Dodoi geuculok, baju hawa that, sineuk di jaroe. Tunang baju. Nyoe tanyoe peue? Makan ata hareuem, peukayan ata hareuem, taduek teumpat hareuem, dumpeue ata hareuem. Nyan tiga culok. Nyan na aneuëk bak watée meungandong gata. Ya, pajoh nyan. Dodoi gob, tiga culok hawa that. Hana lakée bak rumpok. Nyan meunan hai mak, nyoe sabab nyan lôn brat bak ibadat. Nyan bacut lah. Ha, nyoe sabab nyan hai mak, lôn brat bak ibadat. Nyoe. Nyan meunan hai mak, ya lakée meu'ah teuma bak ureuëng nyan. Beudôh mak, ya lakée meu'ah. Ha, bang jak peugah lôn bak watée khanuri rumoh droe uroe jih, na lôn culok dodoi droen di tingkat dua, sineuk jaroe hawa that-that. Maka uroe nyoe lôn lakée meu'ah, geuteuôt lé rumpok rumoh. Ka lôn peuhaleue, ka lôn peuhaleue. Bah hana lheueh, bah. Hana lheueh, hana peuhaleue laju, bah. Ka lôn peuhaleue nyan. Ban geuwoe mak peugah Abu Yazid, watée nyan phon laju mangat bak ibadat. Nyan bacut. Nyan bacut kalon. Ha, maka jih ureuëng inong jak-jak mulod, bék ba-ba keureutah kreh kroh. Bék ba-ba keureutah kreh kroh. Untuk keuneuk lheueh pajoh, na boh limo, na boh apot, lam keureutah kreh kroh lam teuh ayu beutôi. Maka peue nyan, lumpoe keu aneuëk keu cucu, nyan bahaya that. Nyan aneuëk droen teungoh, nanti jak buet ngon tinja. Nyang meuteupeu ka. Peugah hai ka buka di hai gampông nyoe, ideh ka jak nyoe, hai ujak keu nyan. Nyan bék salah aneuëk, salah geutanyoe, ureuëng jih peue tabri. Nah, tanyoe kadang-kadang meunan ka, aku di gampông inoe ureuëng laén. Inoe hana gét-gét mandum babeh kana dayah inoe ka, laén. Nah, ka geujak jih kana keureutah kreh kroh lantah, ka masak mirah inan ka. Ha, ti rendang padang, ka inan ti ôn. Meunan leumah boh apel, ideh ka limong boh. Keudeh leumah boh pisang, meupeurét trok rumoh hana trok ka beunteri pi. Walaupun hana bajôh, aduh. Nah, cok nyan bék na. Ma peucit, meunyoe khanduri nyoe kheun ibahah. Makna ibahah geupeuharôh untuk pajoh, tapi tidak milék. Nyoe tidak milék, ata hana habéh hanjeuet puwoe. Keucuali beuna keurinah bak rumpok rumoh. Geutanyoe jak mulod kah? Geukheun lé rumpok rumoh, "Hai Teungku, nyoe ata teumbot nyoe meunyoe hana habéh, iban na keureutah kreh kroh yuk idang jih, neucok neupasoe lam keureutah puwoe rumoh." Nyan barô jeuet. Bék ba keureutah kreh kroh roh tanyoe. Ha, ladôm cit ka na keureutah kreh kroh lantah yuk kah? Ha, dia tahu geude tikrak buh lam pingan bajôh buh, lhèe krak na keureutah kreh kroh. Lalu lam dompet. Watèe geujak dompet pih jeuet, meuwoe ka keumang dompet nyan. Nyan, tu nyan bèk lé, bèk lé, bèk lé meunan. Nyan, ka? Kalon Abu Yazid, tiga culok. Nyan, lam dudoe. Watèe teungoh mumè gobnyan. Ibadat hana mangat. Nyan tiga culok. Ma meunyoe tiep uroe ata hareuem, tapakèk ata hareuem, taduek ata hareuem. Nyan bèk takheun tapakat ibadat. Ban tapakat ilakèe poh tanyoe. Nyan bèk peugah-peugah salah aneuk. Pike, peue salah lôn terhadap aneuk. Aneuk teujaga bandum. Ha, maka jih nyoe keuh antara laén hikmah, gurèe-gurèe geutanyoe, geubri ileumèe geutanyoe untuk geupeurunoe lagèe nyan. Ha, bèk pike padum péng, padum yum dayah nyoe ka. Ha, nyoe meuteupeu nyoe dayah nyoe ka na gampông droen, khusus ilèe, padum boh gampông khusus. Tapi umum jih seluruh ureueng Islam. Ka ada warah mantong ka, meuwarah khusus lé. Ha, Gampông Cot Turot, Cot Bada, Cot Alu. Bada Alu lhok ka, Cot Alu. Alam pula, Haji Rayeuh. Alam sekitar nyoe di Teubang Phôi. Ha, Bung Cegok lam ka, Ha, nyoe awak droen nyoe. Ureuëng luwa bandum, tapi khusus awak droen. Meunyoe awak droen han tem jak keunoe, ureuëng luwa leubeh lheueh jak. Ha, nyoe mandum pada depu nyoe untuk peubereh droe geutanyoe. Nyang keu jinoe jangankan ata brat-brat, ata phui-phui hana bereh lé tanyoe. Watée hana bereh, hana meupat gadôh keureuja. Maka jih, takalon ureuëng-ureuëng awai. Ka ureuëng malém-malém nyang keuramat. Ureuëng awai. Ka ureuëng malém-malém. Paléng na malém jawoe gobnyan, pi keuramat. Pakon? Amal paih han tem keureuja. Nah, geutanyoe kadang walaupun ka lheueh that iéleumé kadang, kadang-kadang meunan meupuron-puron geutanyoe, maka hana leumé sapeue geutanyoe. Ha, maka kadang nyoe keuh peugah teuga teuh, ha, terima kasih that. Ha, deungon kareuna dayah bak gampông Cot Turui, Cot Bada, Cot Alu, Ajee Rayeuk dan sekitarnya. Ha, alhamdulillah. Ha, deungon na nyoe, geutanyoe aneuëk han ék tapeurunoe untuk bah-bah ibadat, jok geutanyoe bak teumpat nyoe. Nyang keunan lé peugah bunoe, geutanyoe ya ikot Nabi ata cocok nafsu. Bahkan lé that meukawen tu, Rasulullah 11 boh, nyan geutanyoe. Di mantong nyang pakon aneuëk hana jak beuet, nyang peue meukhon. Pakon aneuëk hana jak beuet, nyang peue meukhon. Peue cit peugah ikot Rasulullah. Nah. Nyan meuda teupeue dia bèk peugah-peugah tanyoe, ka taikot Rasulullah, kadang bacut that. Rasulullah walaupun begitu le inong, inong ho geuba Rasulullah lam prang. Aisyah ho geuba lam prang. Nyang itudoh Aisyah meutina ngon Safwan, bak geuba Aisyah lam prang. Teulat woe, tinggai Safwan i likot. Tudoh Aisyah meutina ngon Safwan. Inan sabab. Geutanyoe ho daba inong, udeh lhok nga. Ujong batée. Ujong kayée. Nyang na? Ha, di minggu cok bah keunan. Mana tabang Rasulullah? Na tabang? Ha, bèk peugah-peugah keu Nabi. Makiban kamoe hana jipak Nabi teungoh nyan, oh, mangga. Kan keunan ba dia. Kon bak teumpat ibadah taba dia. Nah, bak teumpat cocok ngon nafsu droe tanyoe. Ikot lé inong, lôn duek i rumoh sabe. Droe wék-wék keu inong. Boh jak ujong batée nyoe keuh. Nyan teuh teugudeh duek ngon laôt seumayang tan sapeue tan deh. Mugreb woe tiga. Nyan, tabang Nabi. Nyan na pat cepat Nabi teungoh. Ha, nyan piôh-piôh. Nah, jadi nyang keuh nyoe, ha, deungon na, ha, dayah tanyoe bak teumpat nyoe, nyoe keuh talakée tanyoe beubeutôi-beutôi geutanyoe beu-ék taikot sunnah-sunnah bak Rasulullah. Ha, dan seumoga geutanyoe beu-ék geusyufaat teungoh lé Rasulullah bak uroe kiamat. Keumudian beuteupeue dalam ibadat-ibadat nyoe, walaupun ka lheueh ubit lagée bang meunoe, oleh Nabi geukheun, salah satu lhée boh keulompok keu Nabi. Ya'simuhullahu ta'ala min adzabil qabri. Ha, lhée boh keulompok keu Nabi, ha, geupeulihara lé Allah nibak azeub kubu. Teumasok azeub kubu, seu'eu Mungkar wa Nakir, nyan azeub kubu. Toh lhée peukara, peurtama ureuëng syahid, nyang keudua ureuëng bang. Ibeupah teubang nyoe. Nyang keulhée ureuëng maté bak uroe Jumaat atau malam Jumaat. Ha, nyan masôk azeub kubu, soal Mungkar wa Nakir geupeulihara. Nyan ban Nabi peugah. Ha, takalon geubacut nyan, muadzin, ureuëng bang. Tapi pri geutanyoe seu'eu Mungkar wa Nakir. Nyan bacut. Ha, keu bèk tapeureumeh nyan bacut tanyoe. Bèk piké hana yum kah? Mungken ada bacut, mungken lheueh pahala. Nah, keu pokok jih, bak ata bacut nyoe beupah geutanyoe keureuja. Ha, maka dalam hal nyan, ha, deungon na dayah bak teumpat geutanyoe nyoe, ha, khusus bagi padum boh gampông teumpat nyoe, umum jih seuluruh ureuëng Islam. Ha, umum jih. Nyoe hana payah hôi lé. Ha, Nabi Ibrahim geuhôi, kota inan teumpat tandus hana ureuëng. Geuhôi. Ha, nyoe hana payah hôi lé, cit lalu ki ureuëng. Ha, cit lalu ki ureuëng. Ha, berarti nyoe, ha, teumpat nyoe, nyoe pada uroe nyoe. Ya, bertepatan, ha, poh 11 kureueng bacut. Bertepatan poh 11 kureueng bacut, dayah nyang ka na bak teumpat geutanyoe nyoe, nyoe beuneuteupeu peurtama-tama, geutanyoe hana payah tajak lé ho laén. Nyoe iéleumé ka geujak tuleueng geukheun nyoe. Nyan, meunyoe ka keunoe geujak, geukheun iéleumé ka geujak tuleueng. Teuma ka geutuleueng han tapajoh. Padum na brôk tanyoe. Nyoe ka geutuleueng nyoe han tapajoh. Nyoe jak meudagang kadang brat kah? Ka geutuleueng han tapajoh. Maka jih nyoe ka geutuleueng nyoe, nyoe pajoh mandum tanyoe. Ha, maka keu bak uroe nyoe, ha, bertepatan bak poh 11 kureueng bacut, geutanyoe rasmikan, walaupun ka awai tapakèk. Keu lôn peugah meunoe, pakèk jih ilèe, takalon ureueng geutem buet, meunyoe geutem, baru tarasmi. Geutanyoe bloe boh rambot, nah. Bloe boh rambot keu rasa ilèe. Rasa mamèh, ka lheueh mamèh, baru bloe. Ha, nyoe mamèh rupanya kah? Ramé ureueng beuh kah? Mamèh. Ha, baru bloe. Tapi bèk rasa-rasa mantong, na ladôm na akai kah nyan. Inoe rasa saboh, idéh rasa saboh, idéh rasa saboh. Padum pat geujak sikilo, atroh. Sampai bloe lé. Peugah hana mangat dara matam. Ya, enggak? Jak geudeh lom, matam dara. Ban 15 boh sikilo. Hana payah bloe lé. Nyan jahat. Nyan jahat ureueng kah? Ha, nyoe meunan cit. Nyoe ka na rasa hayeue, ha, nyoe bèk piôh lé. Ha, beumeutamah lom yakin geutanyoe, ha, dalam ileumèe nyang tanyoe mita nyoe. Seumoga beutôi-beutôi geutanyoe kheun ikot Rasulullah. Ha, karena Nabi kheun nyan peue? Nabi kheun, hanya saja geubangkét lé Allah keu rasul, tukang peurunoe-peurunoe gob. Nyang keuh nyang phon that geutanyoe beutukang peurunoe gob. Beugèt. Ha, tukang peurunoe gob keunan bah di keunan kun aliman. Aliman lé beugèt Nabi. Au muta'alliman. Au mustami'an. Wala takun rabi'an fatahlik. Nabi peue phon aliman. Beumalem, beumalem. Bèk ceulet-ceulet. Meunyoe han ék nyan baru muta'alliman. Ka muta'alliman pun Nabi peugah. Jadi habis ceulet-ceulet kah? Malam baru muta'alliman. Hana cit muta'alliman, mustami'an, deungoe kah. Mapa beda ureueng deungoe ngon ureueng muta'alliman? Ureueng deungoe hana kitab. Geuduek teungoh keudroe, piôh rukok, piôh rukok, nyan ka deungoe nyan keudroe kah? Mustami'an. Ma wala takun rabi'an, bèk taga kata ureueng leumbot pun. Ureueng peurunoe gob pih kon, meurunoe pih kon, geujak deungoe pih han geutem. Kadang geubeungèh lom keu ureueng jak keunan. Geupeubrôk lom nyan bèk taga. Fatahlik, ha, preh, ancu gata. Bagi Nabi kah? Ancu. Ha, beuna meunan tanyoe. Jadi geutanyoe, ha, keu meunyoe han ék tanyoe jeuet mu'alliman, ha, muta'alliman, beuna kitab. Ha, hana cit kitab, hana peue jak ju mustami'an deungoe mantong. Gadoh peugah lôn dan kitab nyoe kalon cit, ha, buduk deungoe mantong lôn nyan. Lanjut, ha. Ya, nyang paleng khèk tapi, nyoe deungoe mantong kah? Paleng khèk. Maka engkau deungon dayah tanyoe, ha, bak teumpat nyoe, ha, nyoe beubeutôi-beutôi, beujeuet, beutateupeue geutanyoe, nyoe ka geutuleueng ileumèe geutanyoe. Meunyoe han ék tajak cit, nyoe ka habéh cara, hana lé. Ha, hana kheun geutanyoe, ureueng-ureueng na ileumèe geujak tom ileumèe. Nyoe ka geujak kirém ileumèe, kon geutom. Ha, karena baru kheun geutom, ka ureueng lakèe han geujok. Nyang geutom kheun. Ha, nyoe hana lé. Ka geujok hana nentu. Jadi hana kheun tom lé. Ha, maka bak uroe nyoe meunan, teupat bacut ureueng poh 11, ada kala, ada kala poh 11 laju. Ya, ka geutanyoe rasmikan dengan mengucap Alhamdulillahirabbil alamin, dayah geutanyoe nyoe nyang bernama Yayasan Ma'had Darul Multazam Al-Amiriyah, Gampông Cot Seurui, Keucamatan Ingin Jaya. Ha, nyoe ka rasmi. Jadi ka rasmi, ha, nama jih Yayasan Ma'had, ha, Darul Multazam. Ha, bunoe ka lheueh peugah pakon peue nan Multazam kah? Nan nyoe binéh Ka'bah tuboh na. Seumoga talakèe bak Allah beuleubeh beureukat. Lagèe beureukat Ka'bah. Meutubé ureueng jak keunan. Ha, meunan cit beubeureukat, ha, lagèe nan cit nan lagèe nan nyang bak juzuk Ka'bah nyoe beugeubri lé Allah beureukat. Nyang keuh nama dayah tanyoe, Yayasan Ma'had Darul Multazam Al-Amiriyah. Amiriyah nyoe cabang dari dayah Ulèe Titi. Ha, Amiriyah. Gampông Cot Seurui, Keucamatan Ingin Jaya. Nyoe walaupun inoe iduek dayah, bandum tanyoe. Khusus jih, ureueng sekitar nyoe, umum jih, bandum ureueng Islam. Ata geutanyoe dayah nyoe, ya, sama-sama geutanyoe tajaga, sama-sama diacok ileumèe geutanyoe, ha, sama-sama tapeujuangkan. Ha, dayah geutanyoe nyoe beukeubiet-keubiet beuék geumaju lé Allah. Beulagée maju Ka'bah. Ha, kiban Ka'bah, meuteubré ureuëng jak Ka'bah ka. Ha, nyang meunan cit. Ha, beugeubri lé Allah maju, beulagée maju Ka'bah. Ha, sehingga taboh nan jih, saboh juzuk bak Ka'bah. Multazam nyoe antara Hajarul Aswad deungon pintoe Ka'bah. Multazam keuh. Juzuk. Antara Hajarul Aswad ngon pintoe Ka'bah keuh multazam, teumpat geuteurimong doa. Ha, nyoe nan dayah tanyoe Darul Multazam. Ha, ben tanyoe mah pakon nyan ku neuboh, nyan sabab jih nyan. Mata lakée lagée beureukat geubri lé Allah Ka'bah, meunan cit beugeubri beureukat Darul Multazam nyoe. Deungon ramé ureuëng beuet, ramé ureuëng bantu, sehingga dayah geutanyoe makmu dan beumangat. Nyoe kon keu ureuëng ramé mantong dayah nyoe. Lôn peugah bunoe, masyarakat sekitar nyoe, baik ureuëng tuha, baik ureuëng muda, baik ureuëng inong, baik ureuëng agam, bandum. Maka neujak beuet keunoe, agam inong, chik putéh, tuha muda. Nyan keuh mata Syekh nyang ka habéh. Ha, bèk pike keu droe mantong peureulèe ileumèe kon. Keu aneuk mantong pih kon. Ha, bandum peureulèe ileumèe tanyoe. Jadi, chik putéh tuha muda, ha, insya Allah. Talakée bak Allah upanya umu tanyoe beusihat badan, ha, bandum tanyoe ureuëng timba ileumèe bak dayah nyoe. Maka dengan demikian, ha, ka rasmi dayah tanyoe Yayasan Ma'had Darul Multazam Al-Amiriyah, Gampông Cot Surui, Keucamatan Angin Jaya, ka rasmi ka teubuka bak uroe nyoe. Walaupun ka awai teuhah barokah. Nyoe buka rasmi uroe nyoe, ha. Mandum gohlom rasmi ureuëng ka ramé ureuëng beuet, oh rasmi beuleumèh ramé. Nyoe nyang maksud tanyoe. Ha, semoga beutôi-beutôi dayah tanyoe nyoe beutaroh sarana teumpat membina mental pertama kepada geutanyoe, keu remaja-keu remaja, dan keu aneuk miet geutanyoe. Beutôi-beutôi lagèe nyan. Ha, talakée bak Allah, ha, beumeunan geubri lé Allah, ha, teumpat geutanyoe nyoe. Ha, kemudian, ha, bacut nyang meudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma anzilir rahmata wal barakata was salamata wal afiyata was sihhata war rizqa wal ilma wan ni'mata was sakinata war rahmata min hadhihid dawiyatil khassah wa min sairi dawayal muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma idfa' 'annal bala'a wal waba'a wal fahsya'a wat ta'una waz zina wal munkar wal baghya was suyufal mukhtalifata wasy syada'ida wal mihan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadha khassah, min dawiyatina hadhihi khassah, min dawiyatina hadhihi khassah, wa min buldanil muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sallimna wa sallim dinana, wa sallim qulubana, wa sallim tauhidana, wa sallim imanana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim amwalana, wa sallim amwalana, wa sallim arzaqana, wa sallim af'alana, wa sallimil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. Ya, bacut mantong, nyang bahwa nyang pimpin dayah tanyoe nyoe, nyang keuh gurée tanyoe Abi Jufri. Ataupun kheun Paman Juf. Paman Ju, nyang keuh Jufri. Gampông gobnyan, meunyoe deungon basa Indonesia, Air Panas. Basa Indonesia. Meunyoe basa Aceh, Ie Su'um. Maka gobnyan gampông Ie Su'um. Nyang meunan na sigoe-goe hana mangat kadang ka su'um gobnyan, geudot-dot u arot, nyan beumeu'ah. Nah, bacut ka, bèk tuwoe ya. Gampông Ie Su'um, nyang basa Indonesia ka Air Panas. Mata du lah Ie Su'um ka, ka meunurot nyan. Nah, jadi nyoe keuh, pertama-tama keuh nyang pimpin gobnyan, gobnyan geukeuluwarga u gampông Grot Samahani. Nah, sementara jinoe tinggai bak dayah Liti. Insya Allah mungkin pajan-pajan teungoh, tanoh bunoe ka lheueh geubloe, 400 meter, insya Allah. Meunyoe neutueng lé awak droen, gaduek keunoe. Nyan hana tueng ka keuh tinggai Liti deh ka. Mak intung. Nah, insya Allah deh ka. Nah, gampông Ie Su'um, nah, keuluwarga gobnyan Grot. Nah, jinoe tinggai di Liti sebagai sekretaris, nah, dan nyoe keuh nyang pimpin dayah nyoe. Maka di mana kadang kekurangan-kekurangan gobnyan. Nah, karena gobnyan mantong umur mantong seumur jagong geukheun. Nah, teuntée peungalaman-peungalaman hana peunoh lam gobnyan. Nah, kadang-kadang na kreueh-kreueh dalam menghadapi ngon droen masyarakat sekitar nyoe, ya, maka di sinoe nyoe beumeu'ah mandum, karena geulen peugah gobnyan, gampông mantong, gampông Ie Su'um. Ada gampông Ie Leupie, nyan hom leupie ureueng ka. Ha, nyan mungkin salah-salah ureueng geutegur laju untuk nyan. Ha, nyan beungéh-beungéh. Ma pat-pat na salah gobnyan, ha, neupeuingat, neubri thée. Ha, bri thée nyan. Semoga, ha, dayah geutanyoe nyoe beu-ék berputar, ha, pendidikan dan beujeuet ileumé tanyoe cit nyoe beujeuet keu saboh tabanas amalan teungoh uroe akhirat. Beu-ék geusyufaat teungoh uleh Rasulullah deungon lewat geutanyoe ka taati dan ka tapatéh nyang geuanjur lé Rasulullah. Mita ileumé nyoe tu Nabi geuyue. Ha, kon hana geuyue Nabi, ya. Ya, dah lagée. Maka meunan keuh sigoe teuk, ha, leubeh kureueng, ha, kadang-kadang na kata-kata ulôn nyang hana mangat bak deungoe, ha, kadang-kadang cit salah-salah, ha, nyoe hana peue beutôi teuma keudroe nyan. Ha, di sinoe lé lakée meu'ah bak Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.